Chan, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka a tumpi 4, a fate 24 ihsin 30 tiang. Fiangten ka lo sim, profet cu amah ih khua ah sunloih a si dah lo. Ka simmi hi ngai uh. Elijah san ah kum 3 le a hrek sung ruah a sur ih ram pumpuluk ah paampi a tlun lai ah khan Israel ram sungah nuhmei an tam zet a si. Asinain cuih nuhmei pawl hnenah Elijah cu thlah a si lo. Sidon ram Zarephath khua ih nuhmei nu ih hnen lawngah thlah a si. Cule profet Elisha ih san lai ah khan Israel ram sungih a ummi mi tampi cu pharnat in an na, asinain midang hmuahhmuah damnak an ngah lo. Siria mi Naaman lawng a dam a si, tiah a ti. Cumi cu sinakok ih a ra pumkhawmmi pawl in an theih tikah an thin a heng ngaingai. An zate in an pok ih Jesuh cu an khua ihsin an dirhsuah hnuah an khua ih tlangzim tiang an hruai ih kham ihsin tulthlak an tum. Asinain Jesuh cu mirun lak ihsin a feh hlo. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. Eden dum ih a hlomi kan nun, duhdawtnak in in hawl. Sual thim sung ih a tlumi nunnak, duhdawtnak a langter maw? Kan tlin ruangah hrilmi kan si lo, zaangfahnak ruangah a si. Mitling lomi in tlingtertu a zaangfahnak a si. Calvary tlang lam cu na hril maw? Aw, ka Bawi nunnem, thlarau pakhat hloral a siang lo, a siang hrim lo e. Gethsemane thlan a cam ah khan ka Pa na thuk siseh, zan khuavar ih na ṭah thawmte cu kei luatnak hram a si. Fihnung lak le cawrawl kuang sungah duhdawtnak in in hawl. Satan sal ah harsatnak tuar in kan vak kan vai ṭheu maw? Kehena lamzin kan pan lai ah hlennak thisen a luang e. Fihnung lak ih in cawisangtu Jesuh ih dawtnak a si. Calvary tlang lam cu na hril maw? Aw, ka Bawi nunnem, thlarau pakhat hloral a siang lo, a siang hrim lo e. Gethsemane thlan a cam ah khan ka Pa na thuk siseh, zan khuavar Kan hrangah a ṭha bik ih lam in hruaitu kan Pathian a hmaisa bik ah a hmin ka thangṭhat. Pathian thu sunloih zetin thuthang ṭha a rak ngaitu zumtu nu le pa, u le nau, Bawipa Pathian in lo umpi cio hram sehla, nan nun lam tluan lo hruai vivo hram seh. Tuihṭum ahcun Jesuh a tlanhlo timi thulu ah hmangin Pathian thu hlawm awknak kan run nei sal ding a si. Ca Thianghlim kan siar dingmi cu Luk bung 4 cang 24 ihsin cang 30 tiang a si ding. Baibal run siar ta hrih uh si. Luk bung 4 cang 24 ihsin cang 30 tiang. Fiangtein ka lo sim, profet cu amah ih khua ah sunloih a si dah lo. Ka simmi hi ngai uh, Elijah san lai ah kum 3 le a hrek sung ruah a sur lo ih ram pumpuluk ah pampi a tlun lai ah khan Israel ram sungah nuhmei an tam zet a si. Asinain cuih nuhmei pawl hnenah Elijah cu thlah a si lo. Sidon ram Zarephath khua ih nuhmei nu hnen lawngah thlah a si. Cule profet Elisha san lai ah khan Israel ram sungah a ummi mi tampi cu pharnat in an na, asinain midang zohman damnak an ngah lo. Siria mi Naaman lawng a dam a si, tiah a ti. Cumi cu sinakok ih a ra pumkhawmmi pawl in an theih tikah an thin a heng ngaingai. An zatein an pok ih Jesuh cu an khua ihsin an dirsuak hnuah an khua ih tlangzim tiang an hruai ih kham ihsin tulthlak an tum. Asinain Jesuh cu mirul lak ihsin a feh hlo. Bawipa ih thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmah ih hnenah thangṭhatnak um seh law. Kan thulu ah Jesuh a tlanhlo ti a si ih, ziangruang bik ah Jesuh cu mipi hnen ihsin a tlan? Misenpi duhdawttu a si si, ziangruangah mipi cu a tlansan timi a tlannak thuhla kan run zoh ding. Jesuh cu Nazareth khua ih a ṭhanglianmi a si ih, Nazareth khuami pawl an theih thluhmi a si. Cutin Jesuh cu a hna ṭuan ding caan a kim tikah Pathian fa a sinak a langter ih a huham cahnak pawl a rung lang vivo tikah a cuih ram sungah cun a hmin a thang ngaingai. Cutikah veikhat cu Sabbath ni ah sinakok ah feh ih Ca Thianghlim an siarter. Profet Isaiah ih cazual cu a siar ih, Bawipa ih Thlarau cu ka hnenah a um timi pawl a run siar ih a siar ṭheh tikah mipi hnenah, ka siarmi hi nan rak theih vekin hi Ca Thianghlim sungih nganmi cu tuihsun ah a kim a si, a rak ti tikah a thusimmi cu mak an ti zet nain an pom thei lo lawng si loin an hua, an thin a heng. Jesuh in profet cu amah ih khua ah sunloih a si dah lo a ti ih profet Elijah san lai ih thil umdan a sim. Cuihsin profet Elisha san ih thuanthu tla a sim. Cuih a thusimmi cu pom thei lo le ei thei loin an thinheng le an thinhnger ṭeu in Jesuh cu tlangzim ah an hei hruai ih kham sangpi ihsin tulthlak an tum. Asinain Jesuh cu miburpi lak ihsin a feh hlo. Cutin Jesuh in amah ih ṭhanlennak Nazareth khua a suahsan tikah an duh lo ih a thah tiang hman an tum tikah amah Jesuh khal in a thih ni tiang Nazareth khua hi a pal sal nawn lo in a lang. A thi ih a tho sal ih vancung ih a kai ni tiang khalah Nazareth khua a pal sal ti hi kan Baibal sungah a lang nawn lo. Curuangah Jesuh cu a khuapi pawl thawn an hmuh awknak neta bik asilole an ton awknak, an biak awk neta bik cu thah an tum ni, kham ihsin tulthlak an tum ni kha a neta bik an hmuh awknak ni a si. Jesuh hi kan cohlan dingah Pathian in leitlun mi pawl hrangah laksawng ah in pekmi a si. Kan Pathian in kan ṭulhaimi laksawng a phunphun in pek ih, cumi in pekmi laksawng hmuahhmuah lakah a Fapa Jesuh in rak pekmi cu kan ṭul bik hleicemi le a sunglawi bikmi, a mankhung bikmi laksawng a si. Asinan mi tampi in a cuih Jesuh ih mankhunzia le a sunlawizia hi kan ṭuat duh lem lo ruangah Pathian ih laksawng in pekmi lakah Fapa Jesuh hnakin leitlun thilri dangdang, ei cop bar cop tete, sumpai lam ih hlawhtlinnak thluasuah parah kan lung a awi sawn tlangpi vekin a lang. Jesuh hnakin leitlun thilri pawl hi man nei sawn le mankhung sawn vekin kan thinlung ah in luahkhat ṭheu. Thuanthu tawite run rel ta sehla, rualfa thumte an rak um ih an hnenah mi pakhat a ra ih, "Himi hi dip khat ciar ka lo ṭhen, nanmah le nan inn cio ah rak phur uh law," a rak ti. Cucu zan le a si fawn ih ziang a si ti fiangten an thei thiam lo. Nain lungto a si ti cu an thei. Cutin buri dip khat cio cu an rak phur ih pakhat pa cun, "Kanmah inn ah lungto tampi kan nei," a ti ih a zaten a rak hlon ta. Cuihsin an rualpa pakhat khal cu a hlon thotho nain mi laksawng tete a ti ih pakhat te inn ah a rak thlenpi. Cuihsin an rualpa pakhat cu mi ih laksawng pekmi cu lungawi ten ka phur ko ding a ti ih a zaten inn ah a tlunpi. A thaizing khua a hung vang tikah an zoh ih lungto menmen si loin lungvar mankhung lawnglawng an rak si kha an thei. Cutikah rualfa hnihte cu an kir sal ih an hlontakmi lung pawl cu an va hawl sal nain an hmu sal nawn lo. Ziang ka sim duh ti le, Pathian nih in ṭhenmi Fapa Jesuh cu a man ṭuat thei lo tiang ih a khung zetmi lungvar a si. A cohlangtu pawl cu milian famkim an si ding ih tlaksammi an nei nawn lo ding ih, a cohlang duh lotu pawl hrangah cun an sungral ding ih, a caan cem hnu ih an hawl sal khalle a caan a cem zo ruangah an tong ngah nawn lo ding. Nazareth khuami pawl in Jesuh cu an hnong ih kham ihsin tulthlak an tum tikah Jesuh in a tlanhlohsan. Jesuh a tlanhloh hnu, hmuh sal duh in le ton sal duh in hawl khal hai sehla, an hrangah tonnak caan a um nawn lo. Vancung ram a kai tiang an ṭhen aw lanta. Sankhuk ih ṭhen aw ding dinhmun ah an cang. Jesuh ih tlansanmi le tlanhlohsanmi khua le ram miphun kan si lonak dingah thlaza rak cam cio uh si. Maw Bawipa, na tuu pawl hi nangmai hnen lo ahcun fehnak ding dang kan thei lo. Kumkhua nunnak na hnenah a um si. Na thu lengah Abraham a feh ih tlatsiat a tong, na thu ih feh lawng hlawhtlinnak a si. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlang bang le, na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. Zianghman pol lomi hnawi ti Pathian thu tak kan hal, ṭhal caan cir ti bang kan hal, in Tumtuh hram aw kan ti hal riam ding i, in cakter hram aw Bawipa, na hrang ṭuan tam sin ding i, na sunlawinak kau sin i langter ning aw. Sirvak khuai le phihhlip in pangpar zun an tlan bang le, na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fa, rawl in bar aw. Lo thlotu pa in ṭo ruah a hngah le a thlir bang kan thlir e, na ban thaca kan hlawhtlinnak Bawipa nangmah lawng hi. Zing le zan ah kumkhua i kan ṭul bikmi cu nang lawng, thil ziangkim ah Jesuh lawng ziangkim a si. Sirvak khuai le phihhlip in pangpar zun an tlan bang le, na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fa, rawl in bar aw. March ni 9 ni cu Mithianghlim Francis ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawng ka run sim ding. Khristian innsang neitu pawl ih zohṭhim tlak a simi Francis cu kum 1384 ah Rome khuapi ih um upat tlak zetmi innsang in a rak suak. Sister can a duh tuk nain a nu le pa ih thu ngainak thawn Lorenzo Ponzano thawn a kum 13 ah an rak ṭhit awk. Kum 40 rori an rak um tlang ko nain ruahnak bang aw lo ti a um dah lo. Thlacamnak le rawl ulhnak pawl a rak tuah ih hleiah mifarah pawl bawmnak, mina pawl vehnak khal a rak tuah. John the Baptist Evangelist le Agnes timi fale pawl an hring ih Khristian zumnak pawl an nauhak lai in an rak zirh. Francis in a nauhak lai ih a rak thitu Evangelist le Agnes pawl hrang a fapa nauta deuh John kaih a tuarnak ruangih harsatnak pawl cu zumnak le thinsaunak pawl thawn a rak tuar. Zaangfah lainatnak, thinfualnak thawn zianghman ih a siar lotu a monu Mobilia ih duhdawtnak a rak ngah. Kum 1425 ah Pathian hnen raithawinak pe thei dingah le mifarah pawl hrang rian ṭuan thei dingah Dispatch Gang a rak din. A pasal a thih hnuah uniform a rak cohlang ih a niam bikmi sister pakhat dinhmun in a tingkai ah a rak um. Kum 1440 ah a nunnak a rak cem ih Rome khuapi ih um Santa Maria Nova biakinn ah an rak phum. Cuih biakinn cu Mithianghlim Francis an phum hnu in a hmin an rak thleng. Mithianghlim Francis ih hmin a latu nan zaten Happy Feast Day tiah RVA Falam Service in nan kutnem kan lo kai a si. Leitlun dan tahnak cun thimnak hmai hngal